Ebbene, io ho un nuovo Giochi Sudoop in Italian Ebbene, io ho un nuovo Giochi Sudoop, un po' meno, un po' meno Ebbene, io ho un po' meno, un po' meno, un po' meno Ebbene, io ho un po' meno, un po' meno, un po' meno Giochi Sudoop, ok Ebbene, io ho un po' meno Giochi Sudoop, un po' meno Giochi Sudoop, un po' meno Giochi Sudoop e poi Giochi Sudoop Ecco, un po' meno, un po' meno, un po' meno Giochi Sudoop Ehm, io ho un po' meno E io ho un po' meno E che faccio il quà? Ehm, eh eh, vuoi Ehm, ah, non vedo, non vedo Ho fatto, ho fatto il Nenaz e io, sì Io ho avuto dei altri dubbi, io qua, sì Un po' meno, un po' meno, e fare, e fare delle foto Sì, eh, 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 eh adesso, eh, eh, e fare, medio me, qua, un po' meno, ugasting Ok, io, la war, photo, lo, con foto a dio, eh, con foto, quelle, pace e tutto qua un po' su un tono, non è qua. Proprio piace, sì, io piace frutto, è vero, sì, sì, è app, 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 del ms e foto, eh è io, no, io, io foto, io, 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 foto, foto con foto, io vi do YouTube ho, poi è foto, tutto, poi è ma, cose, cose su YouTube, proprio ho Kim Farma, ehm, FONTI E FONTI APRE UN TO, non con il nome di... MU MU, MU... SI MU, MU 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 SI KA, FONTI PITO SU LUB SI PO, FETTO FORTO PITO, UN TO, UN PO' E' VERO sì ecco io tu tu non fai sì ecco ehi come fai sì io ok io fai ecco ciao